Le nouveau livre de Jean-Marc Lefebvre reste fidèle à son chemin, discret. Non pas voix basse, mais voix dépouillée et chercheuse, publiant avec cette nécessité de la quête intérieure qui m'a toujours ému chez lui, parce qu'elle donne, sous apparence de simplicité, une dynamique complexe, un combat des profondeurs en quelque sorte, où tout soudain il n'est plus de passé. Des racines certes demeurent, alors que ce sont les mots qui font bouger la chambre des morts. Une basse continue chante dans notre oreille. « Je te bénis, silence », écrit-il. Restons un peu avec ce silence. Merci. Je connais peu les départs, les arrivées, mais l'attente, l'âme comme un quai de gare. Je porte mes habits de fonction. Là est mon atelier. Un saule, un fleuve, une disparition. Au pied du vent, le paysage respire. On n'écrit jamais seul. J'écoute bouger les alentours. Les ormes inquiets retiennent le sol. Le regard s'aiguise, met en joue l'usure et le rituel, tire la poésie de la gorge du monde. Dès l'aube, le martèlement des mots, la pulsation d'un monde mené de force. Nous voici devant une agonie, parmi les derniers vestiges de l'indifférence, alors que s'effondre le cours des choses. Vois comme les corps aspirent la moindre lueur. Je prends la mesure des horaires, un journal sans prose, du silence à la sève. Je regarde tomber les feuilles, cherche le clair chemin jusqu'à la chute des fruits. Février, une poésie de peu de mots. Au fond, tout reste tendre. On redécouvre ses gencives. On mord doucement la pulpe des mots. L'entaille est belle, vive et gorgée de plaisir. Je parle moins de ce qui m'échappe. J'entre dans le murmure, y tue le personnage. La colère est un aveu que je pardonne. Tout n'a pas eu lieu. Je suis passé, je n'ai pas appelé avant. Cet appétit de vérité, d'enfance un peu sale, fatigué des façades. Tu ouvres. Tu n'as pas mis tes cheveux, ni ton autre visage. Heureuse de me voir, tu me racontes le désordre. C'est toujours l'histoire d'un enfant qui souffre. Je vois ton corps, verrière fragile, abandonné à sa lumière. Les fontanelles couvertes de soie, le battement des inquiétudes. La fiction du miroir mise à l'épreuve. Si le souffle n'était pas si avide, nos silences se chargeraient-ils de l'odeur des blés? Retrouverons-nous les châles chauds du vent, ses caresses? Ce soir, la lumière a déposé sur le balcon la rumeur du quartier. Tout va bien. J'ai pris le soleil dans le creux de ma main. J'ai colmaté la brèche. Les parents sont si seuls. Tout va bien, tu le sais, j'ai mangé ma famille. Une lumière naît du profil de ton visage. Ce qui me touche,
a toujours un centre. En souvenir de mon père. Le temps a forgé la courbure de ta nuque, t'a ravi le chant des mains. J'écoute ce que je tais, une écriture de veille. J'aborde les images comme si je les quittais. Les heures passent, petite ponctuation en manque de souffle. Je t'écris sous un arbre où voyage le silence. Je crois qu'il y a toujours un chemin. Les murs entre nous n'isolent pas le chagrin. Ma patience s'étire. Je t'avais demandé des récits de jeunesse, mais ta langue recousue, et cette fureur au fond d'une oubliette, fauve impuissant devant le vitrail du poème. Plus loin que moi je te suis, dans les éclats, les dossiers, j'invente un espace de percale, un jardin sous la peau, une truite entre les dents, des amarres de soie. J'accumule les opéras, réserve des jours sans lendemain. Soudain, te voilà silence et souillé. Ton corps, pelure d'oignon. Tu sais la douleur nécessaire pour ne pas fendre la peau et le sourire qu'il faut pour désamorcer la honte. Un fils rentre chez lui quand il est reconnu. Je te prends dans mes bras, te prépare à la nuit, cargue les voiles d'ombres et de murmures. Une vie enfermée dans l'échec du langage. Ton visage désormais touche à l'exil.